Ydy, mae yn ddiwedd yr ymgyrch mewn un ffordd, ond ar y llaw arall mae'r frwydr nesaf dechrau yfory neu heno o ran beth ni'n eisiau o'r Panty Helen newydd ac y frwydr i gadw llygad ar yr ysgol i wneud yn siŵr bod nhw'n cadw at y gair. Mae'r 4 blynedd nesaf yn dyngedfennol o ran ni'n mynd i bwyso ar y brifysgol. Mae angen sefydlu rhyw fath o weithgor gyda chynrychiolwyr, myfyrwyr, staff academaidd a'r cyhoedd i wneud yn siŵr i bod ni'n llunio yr ymddogfen a ymgan llunio dogfen o ran beth ni'n disgwyl o'r Panty Helen wedi hadnewyddu. Ydy'r ymgyrchwyr i gyd hapus efo'r penderfyniad heddiw, os yna rhywfaint o rwystredigaeth o'ch rhan chi bod y neuadd ddim yn mynd i fod ar agor flwyddyn nesaf? Oes mae yna rwystredigaeth bod Panty Helen ddim ar agor i mis Medi oherwydd bod y gwaith adeiladu ddim yn cychwyn, ond fi'n meddwl bod ni gyd yn gytun bod ni wedi cael y cynnig gorau ran y brifysgol am ddyfodol hir dymor i Panty Helen. O'n i falch iawn bod ni wedi dod i gytundeb heddi. Mae Cyngor y Brifysgol wedi cymeradwyo'r cynnig gyda chefnogaeth undebau y myfyrwyr IMCA ac undeb y myfyrwyr. Felly hynna oedd y datrysiad oedden ni'n chwilio amdano fe, oedd bod na ddatganiad cytun. A dyna ni'n hapus iawn nawr i fod yn symud ymlaen i weithredu arno fe a bod ni'n bwrw ymlaen gyda'r cynlluniau hynny i ddod o hyd i ddyluniad manwl. Mae proses yn gytun gyda ni, mae'r amserlen, a hynny oedd yn peri llawer o ofod o ofid i bobl, oedd yr amserlen. Ac felly mae'r amserlen yn gytun, proses yn gytun, i ni barod i symud ymlaen. Mae eisiau i ni fod yn gweithio gyda'n gilydd. Dwi'n falch iawn o glywed fod y myfyrwyr wedi datgan i cefnogaeth a'i croeso o safbwynt y cynnig sydd wedi cael ei basio heddi. Mae cynrychiolwyr y myfyrwyr wedi bod yn gweithio mewn ffordd eiddfed, mewn ffordd ddwys, ond hefyd yn urddasol iawn, yn enwedig yn y dyddiau diwethaf yma, wrth i'r ymgyrch barhau, ni wedi gallu gweithio ochr nhw i gytuno ar eiriad y cynnig sydd wedi cael ei gymeradwyo. Felly, ni'n credu bod ni â seiliau da ar gyfer cydweithio i'r dyfodol. I ni'n mynd i fod yn gweithio gyda nhw mewn ymgynghoriad llawn dros y misoedd nesaf yma, a dwi'n siŵr y gyda nhw dal ni i gyfri.